Biasa berdiri aja. Gara-gara cedde ni biasa. Nah, gara-gara isi. Gara-gara daun paomi. Gara-gara bunga-bunga puri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Kami hormati Bapak yang mewakili Camat Tanete Rilau. Kami hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tanete Rilau, Bapak Kapolsek, tokoh agama, tokoh masyarakat, yang ke mana sudah majjajareng. Dan mudah-mudahan insya Allah attudang-tudangetta ini kesempatan ini di sisi Puang Allah Ta'ala nawalekki sibawa appalang maliccu-liccuangnge insya Allah. Pertama-tama, sebagai atanna ki Puang Allah Ta'ala, loni mai atau engkaki sukkuruki pabberena, sukkuruki pappenyamenna. Narekko engka muki sukkuruki, insya Allah natamba-tambaiyakki Puang Allah Ta'ala. Apakah itu jancinna? Dalam Quran malebbi, surat Al-Ibrahim ayat 21. Pada Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Narekko musukkuruki pabbereku, kutamba-tambaiyakko. Tapi narekko de musukkuruki, majeppunna paccallaku temmaka-maka peddina. Ero de naissengi sukkuru, lejanciwi sibawa paccalla temmaka peddina. Nanulle kapang iengka hadere ri onrongnge, de gaga melo icalla. De gaga melo icalla. Pasti melo manengngi terhindar pole appaccallakengnge. Na salah seuwanna carana engkaki sukkuru. Nah, bagaimana sebenarnya cara sukkuru? Apakah cukup mengatakan alhamdulillah? Ya, itu cuma syukur lewat lisan, syukur ucapan. Tapi telah syukuru, engka telah syukur perbuatan. Syukur gauken. Termasuk idi watakkaleta yehe napancaji Puang Allah Ta'ala. Maka tasukkuruki, engkaki makkasiwiang, engkaki massempajang ri Puang Allah Ta'ala. Iko de nissengi sukkuru berarti de tu nassempajang. Tapi narekko engka massempajang makkasiwiang, to macca sukkuru edu. Nasukkurukiwi watakkalena pole engkae ri Puang Allah Ta'ala. Nah, sekarang ini tongke waramparatta, maka terus kita sukkuru. Cara sukkuruki termasuk ni massumbangki, massedekkaki. Jadi ro de nissengi, de melo massekke, de melo massumbang, de melo massedekka. Apakah itu tuh sesa, tahu sesa, sesa, sesa. Ya, tarik ke panitia masih di lau. Iya, iya. Biasa turun tas kesehatan rasa panitia. Ya Allah. Iya. Ai narekko de melo massumbang massidekka, berarti de nasukkuruki waramparang yengkae ripinrengengi ri Puang Allah Ta'ala. Nah, itu sehingga matu, jangan salahkan siapa-siapa. Jangan salahkan siapa-siapa. Narekko matu, nacallaki Puang Allah Ta'ala tu dimonri. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, kuburano ware waramparang, na yakkeda musukkuruki secara perbuatan, nasaba de melo massidekka, de melo massumbang, de melo massekka, calla. Puang Allah Ta'ala sendiri nappede. "Wala in kafartum inna adzabi lasyadid." Nah, jadi carata syukur, alhamdulillah. Berarti tau koe laleng matae macam mana syukur. Wita buttinna 30 senti sumbanganna. Syukur lagi ya. Ya. Berarti ero de gaga pattama sumbanganna. Ya, mohon maaf, mohon maaf, mohon maaf. Berarti de mana syukur. Jadi berbahagia. Dan mudah-mudahan aku syukur toi. Ya. Mama syukur toi, kata Allah pertama. Jadi berbahagia. Nah, ini. Jadi, kita sebagai atanna Puang Allah Ta'ala, tadi kan syukur. Ini ibu-ibu, tasukkuruki pabberena bapakna. Aga kita rekki, tanoko-noko. Minta saya satu, ya Allah. Narekko ni bapaknya, aga api nalayani bapakna. Tapi narekko cedde ni, manyici. Macam itu. Jadi pendek kata, sebagai atanna Puang Allah Ta'ala, engka lao kita syukur. Pole sedere pabberena, nasaba ipahang madeceng, ipahang, irisseng. Makkeda sininna sewwa-sewwa engkae ri seseta ye, anu irinreng maneng tau iya irinreng mi, irinreng. Pinjaman. Umurue pinjaman. Suatu saat nanti nalai Puang Allah Ta'ala punna-punna. Waramparang irinreng mi, pinjaman. Engka matu wettu nalai. Coba ya, Rek. Mega mamalengnge irita bencana musibah. Silalona engka otona, lennye cappu. Itu bagaimana? Baru-baru itu Masamba, Masamba. Baru-baru itu Masamba terjadi. Mulai kami semami peristiwa. Silalona, bola-bola tauwe, bola kanjana tauwe. Apa yang terjadi? Makanja bolana, mega waramparanna, engka otona, hilang cappu lennye. Monroi. Mapperi-peri, aku yaseng pengungsian. Karena saya mohon maaf, saya sendiri pernah datang ke sana. Yang dulu banyak di sini yang pernah datang ke sana. Makasiasi di pengungsian itu. Silalona rongko anak para naita. Jadi peri monre. Yalai pelajaran makkeda apapun yang ada di seseta ye pinjaman, napinra mettommi Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, ulangi, oleh karena itu, sebagai nasaba barang pinjaman mi, tapakanjaki bateta pakkegunai barang irinrengnge. Pakanjaki bateta pakkegunai barang irinrengnge. Contoh, pada-pada ku bali, mabbali bolaki, nulle biasaki minreng aga-aga. Ri bali bolata, bara, minreng garagaji. Ya, kalau kita garagaji, minreng garagaji. Narekko garagaji napinrengengngi tauwe, mabaru, matareng, maccaki pakkegunai garagajinna tauwe, garagaji aju napinrekki, de mana garagaji bessi, iya, de mana garagaji batu, sehingga matu ipalisungengngi garagajinna punna garagaji, bara, mabaru, matareng, pada tubung irinrenna, insya Allah, insya Allah, manyameng nyawana punnae garagaji, layaniki matu, ladeniki matu parimeng. Tapi coba gare, narekko menreki garagaji mabaru, matareng garagaji rinrengnge, naiyakia lepalisui makurru, mattaisseng nappa palisu. Pamega tu tulisanna Bapak Guru, punnana pangka sosong. Kira-kira nulle tu melo dilayani paimeng, melo dilayani paimeng, melo ki minreng parimeng, de'na nabati-batiki. De'na bati-batiki magai, nasaba de nairissengngi pakkegunai barang irinrengnge. Jadi, de'na bati-batiki parimeng, de'na layaniki parimeng, nasaba de nairisseng pakkegunai barang irinrengnge. Makkumutoi matu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri esso ri munri. Nasaba de nirisseng pakkegunai barang irinrengnge ri lebo'na iwe tanae, jangan salahkan siapa-siapa narekko de nabati-batiki Puangnge. De' nalayaniki madeceng Puang, magai de' irisseng pakkegunai barang irinrengnge ri lebo'na iyewe tana. Jadi yang berbahagia, oleh karena itu kembali sebagai tanda Puangnge, mari kita bersyukur. Dan salawat salam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iye wennie engkaki peringatiwi ajajingenna. Magi je ro tiap tahun iperingatiwi maulidinna Nabitta, esso ajajingenna Nabitta. Barakkuammengngi ye anak-anakta ye naissengngi makkeda iyaro pale Muhammad anakna Abdullah. Iya, wettunna denre nabaca passira. Iya. Apa beda ini ke lampe-lampe iyaro, siapa tahu mati tanai. Nega senna nabimu, de' manisseng. Iya, de' manisseng nega nabinna. Ya, ibaratna. Iya. Nega iyaro, nega senna ambo'na Nabi Muhammad. Nega senna indo, nega senna nenena, nega senna morena, nega parakai, nega senna benena. Iya. Nah, sebenarnya kena berapa ini sekian. Hadirin berbahagia. Nah, dan juga sebagai barakkuammengngi, lalengkaki rampe-rampei, barakkuammengngi manralengi mendari pappujitta. Pappujitta. Nasaba engka pepatana Ara'e makkeda, "Man ahabba syai'an falyadhkur katsira." Nega-nega pojiwi seddie sewwa-sewwa, marepe-repe tu narampe. Tega narekko engka kata ipoji, engka kata ipoji, kega-kega lao pasti narampe tu, we, pura kembali mama, mama, mama. Ya, mate. Narampe-rampe maliwe-liwe. Magai, nasaba napoji aro sewwa-sewwa. Ya, napoji sewwa-sewwa. Agi, agi. Mapalagi. Narekko talengkaki rampe-rampe Nabitta, berarti barakkuammengngi pappoji lao ri Nabitta manralengi mendalani ri watakkaleta. Narekko manralengi mendalani pappojitta akko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engkana jaminanna. Aga jaminanna? Turu makkeda Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nega-nega pojika sibawaka matu ilaleng suruga. Jadi nega-nega tu melo tama suruga, poji Muhammad. Poji Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, tanya Muhammad Arif. Ya, tanya Muhammad Nasir. Ya, tanya Muhammad Yusuf. Tapi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sekarang maka bagian mappoji ko Nabitta. Yang pertama, sebagai tanda mappojitta ri Nabi Muhammad, talengkaki massalawat-salawat ko alena. Berselawat. Ya. Jadi, aga dipigau salawat. Jokka-jokkaki, liu-liuki. Selawat. Nasaba iyatu salawat e, parenta laleng to tu Puang Allah Ta'ala nasuroki massalawat. Kegi buttinna, makkeda Puang Allah Ta'ala pada malebbi, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Majeppunna Puang Allah Ta'ala, malaika-malaika'na engka massalawa. Sininna iko to mateppe'e, sallu, assalawa sukku'ko. Jadi, nasuro to pada massalawa. Dan juga mudah-mudahan salawatta mancaji tolak balai makkokkoe. Saba' itae, mohon maaf, mohon maaf. Makkokkoe nasaba' engkana tella corona. Iya. De'na magaga mengikuti protokol kesehatan. Ya, pakai masker, ya, cuci tangan, ya, jaga jarak. Ya. Merupakan ikhtiar, ikhtiar. Tapi, de'pa uwitai pengumuman, baik di kantor-kantor baik aga, de'pa aku tertera makkeda poin terakhir, poin pertama itu makkeda perbanyak doa. Kada butuh sebenarnya bukan kok ya pengumuman pakro menjaga COVID. Iya. Jaga jarak, pakai masker, iya, cuci tangan. Wah, di kurang kata kada selalu banyak baca doa. Sama kayak ya tu paddoangengnge senjata tu ada baik. Ternyata ada cuma doang nih. Dan juga doa itu bisa merubah sesuatu. Ada sarna, makkeda Nabitta, "La yadurru samillahi du'a." De'na irobai tassedde sewwa-sewwa sangadinna paddoangeng. Di doa itu bisa merubah. Nah, termasuknya salawat. Ya, coba ya, masalawat ki. Engka tu salawat Badriyah itu. Iya. Itu ada artinya itu. Ilahi salimin ummah minal afati wal nikmah wa min hammi wa min ghummah bi ahlil badri ya Allah, ilahi salimin ummah. Eh, Puang, passalamai umma. Salamaki. Minal afati wan nikmah. Iya, pole ri siaga egana bencana-bencana, pole ri siaga egana kesulitan-kesulitan. Barakkuammengngi napassalamaki Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyaro denre salawat-salawatta. Dan juga nigi-nigi tali massalawat, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya wahidan, sallallahu alaihi asyra." Mega-mega tau massalawat, ku iya ciceng risalawati ri Puang bakki 10. Na iya salawatna Puang Allah Ta'ala lao ri atanna termasuk barakka pammase. Cicengki massalawat, bakki 10 ki nabarakkaki, namasei Puang Allah Ta'ala. Ini magaga, ayo ini jauh. Ini ibu-ibu e. Magaga. Sementara mappeco-peco la baca. Salawati. Ya Nabi, salam. Contoh ada kan ada salawat itu. Ya Nabi, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika, salawatullah alaika. Hari-hari kita tahu. Kita salam apa? Sementara macam-macam sering. Ya Nabi, salam. Ibu-ibu deh, sementara pas bapakna. Ya Nabi. Apalagi sekarang, mohon maaf. Karena nama kue, ada itu doa yang lagi viral sekarang. Doa kecukupan, mulai nana, napala maning nana ini. Iya, atau Allahul Kafi. Kenapa? Rabbunal Kafi, Qasadanal Kafi, Wajadanal Kafi, Likulil Kafi, Kafanal Kafi, Wa ni'mal Kafi, Alhamdulillah. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Allahul Kafi, Rabbunal Kafi, Qasadanal Kafi, Wajadanal Kafi, Likulil Kafi, Kafanal Kafi, Wa ni'mal Kafi, Alhamdulillah. Ilahi salimin ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min ghummah bi ahlil badri ya Allah. Kenapa nggak dibaca? Coba-coba gimana daripada nalai paggurui makkelo-kelo salah. Iya. Ada angin barat, woi. Cinta-cinta kami. Saya mau kata naik, biar pada sama semua orang cinta-cinta. Nah, sebenarnya dari lalu. Tapi dia berbalik ya, dia kembali. Sebagai engkaki mappoji ku Nabitta, tapamegai salawat-salawat lao ri alena. Salawat. Termasuk denre, tapamangi salawat e mancaji paddoa-doa. Kemudian yang kedua, bagaimana cara engkaki mappoji Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ittiba'ur rasul, engkaki makkacoe lao ri Nabitta. Agana kacoeki, agana kacoeki dari berbagai Immagi sipa'na, ahlakna, perbuatan-perbuatan Nabitta. Iya. Tersipu sebenarnya dua wi. Aga ero nasongi, pattama ko tarawih. Dua mi kuro. Dari seluruh ini ikutan kepada Nabi dua mi kuro. Aga ero? Ogie makkedai matinulu sibawa manini. Nabi bawa dua. Jadi ko meloki makkacokka Nabitta dua mi ero dimiliki. Matinulu, manini. Matinulu. Aga tala matinulu? Raji. Matinulu pigau anu madeceng. Nennia manini. Manini pigau anu maja. Tapi dia biasae makurang mopa. Makurang mopa. Makurang mopa. Mega tau matinulu. Matinulu. Matinulu ni tama masigi e massempajang berjamaah. Matinulu ni massempajang sunnah. Matinulu ni, tetapi makurang manini mopi. Pura massempajang berjamaah, masuk nasare masigi e, lo si makasih. Lo si kada-kadai. Memutuskan lagi hubungan. Si bombe-bombe. Berarti de' tiga manini. De' tiga miliki manini. Oke, kasih tahu manini ini. Ini najawab aja. Tetapi de' sina matinulu. Pigau anu madeceng. Berarti dua ini. Narekko meloki makkacoe ku Nabi Muhammad, dimiliki dua ini. Manini, matinulu. Manini, matinulu. Matinulu ki. Nah, termasuk ki. Narekko eloki male. Astagfirullah. Jadi mana? Aktualisasi. Mulai kapan mega makkutana, itu betul aktualisasi. Kira-kira tenang, saya betul tenang. Ada? Ada jadi saya. Bettuanna, bagaimana kita aplikasikan di dalam kehidupan sehari-hari. Mengikuti jejak Nabi, sifat-sifat ampe-ampe Nabitta. Sebenarnya, kutana ki yolo, kira-kira bakkisaga ni mammaulu selama hidupta? Bakkisaga ni mammaulu selama hidupta? Nulle ka makkada 40 tahun, masa 40 tahun. Bakki 20, bakki 30, pede kata, siaga umurna, apa tu mammaulu? Nah, sekarang menjadi pertanyaan. Siagani sipa ampe-ampena Nabitta diaktualisasikan dalam kehidupan. Siapa tahu tiap hari ki, tiap tahun ki mammauli, mammauli, naiyakia de' puna gaga sipa ampena Nabi Muhammad direalisasikan, diamalkan di dalam kehidupanta. Jadi percuma mauli. Lah, kalau kosong. Apa ini? Intinya. Coba kale, narekko setiap tahun, iyaro paccaramae pasti narampe sipa-sipa'na Nabitta, makko sipa'na e, makko ampe-ampena e, ya ale lacci muna. Diamalkan dalam sehari-hari. Kita aplikasikan dalam kehidupan sehari-hari, saya kira aman, aman kan hobi. Contoh, dia mabok kayak dia. Jadi mudah-mudahan wassele'na matu iye maulidna e, iye wennie, weddingngi. Iya, dipegangi sipa'na Nabitta e. Apa sipa'na Nabitta? Saya kira irisseng mani paham maneng. Nabitta nacecce sisala-sala. Nabitta nacecce sisala-sala. Apa kalimat Puang Allah Ta'ala pura malebbi? Ya. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Akkataddi massai agamana Puangnge, wala tafarraq, jangan bercerai-berai, jangan baku bombe, jangan baku benci. Mohon maaf, mohon maaf, mohon maaf. Tadi ada sambutannya Mewakili Pak Camat. Jangan sampai gara-gara, gara-gara, gara-gara. De'na pada nomoroe. De'na pada nomoroe. De'na pada nomoroe. De'na pada nomoroe. Mengakibatkan sibacci-bacciki. Berarti lepaski, mabelani pole ri sipa'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mabelani. Narekko meloki makkacoeri Nabitta, hilangkan itu. Jangan ada. Siwombe. Tapi saya kira alhamdulillah. Dan termasuk tu itu, narekko meloki mita seddingenna seddi kampong, irita ko masigi'na. Alhamdulillah, berarti masigi'na Pellabatae makanja pembangunanna. Ya, menurut informasi makkada, ya, alhamdulillah, ye, sudah mulai. Iya, masseddi, berarti masseddi ke Bandung. Dia mana sebacci-bacci pun. Alhamdulillah. Iya, siapa nemu ada yang nasi bombe. Iya, alhamdulillah. Iya. Ini kan asik. Narekko tabiasa penting atinna tauwe. Ayana tu, napura Nabitta makkutana ku sahabae. Engka makkutana Nabitta ku sahabae. Ibu, Ibu. Hebat ibu, apa? Ibu. Makkeda Nabitta ku sahabae, "Eh, sahabatku, muissegaro tella al-muflisun?" Iyaro tella to bangkero. To bangkero. Makkeda sahabae, iyaro tella to bangkero ya surona Puang Allah Ta'ala, to dangkang, de' nalissu modala'na, de' to keuntunganna. Tania ruakkatai. Tapi iya tella, esso ri monri matu engka to bangkero. Kega to bangkero matu esso ri monri? Engka tau, engka tau makanja sempajanna. Makanja, makanja, makanja. Karena kapan lagi main? Iya, nah, istilah ini dulu. Makkataro tu namalleppa linrona. Nataro sempajang. Makanja sempajanna. Makanja puasana. Puasana. Makanja. Mega sumbanganna. Mana pemain di Mekah, umrah. Tapi engka penyakitna. Ada lasanna. Lasanna, de' gaga manyameng bali bolana. Kanan, biasa dapat diri aja. Gara-gara cedde mi biasa. Nakkada-kada isi. Gara-gara daun pauni. Gara-gara bunga-bunga puri. Gara-gara bunga aglonema. Apa diri hati. Jadi matu ya, dapat tahu, sori monri, melo pattama ri suruga. Sampai orang yang pertama lapor, "Eh, Puang, ya, aku pertama selesai ya." Digeri, puasana sempajanna makanja, puasana, lima sumbanganna, oi, haji, umrah, eh, Puang, wettunna kulino masiwi, kan, nadalu. Suwi lamu dani. Kesabaran. Ada yang orang ni. Jadi marah. Kalau balasi, ini kata balasan. Eh, Puang, narekko pale appala sempajanna, narekko pampas kuliah weddingngi, arega-rega, Puang. Arega. Masih tanya. Elo sipattama suruga, babak tellu, ada lagi orang kedua lapor, ada tu laporan orang pertama. Cappu appalanna puasana. Elo sipattama suruga, kamu apa dua? Engka orang ketiga melapor, pada tu melapor orang pertama, orang kedua. Mau ucap, ya, bere, appalanna sebenarnya. Apa mau maaf? Iyaro ko massumbangki, Pak Bu. Mohon maaf. Apa ero tu saya sumbang, ero apa tadi ati? Betul tak, Pak, tidak tahu. Narekko pura yabbereng aga-agatta, aja tapuji rampe-rampe. Itu saya tak ngerti. Beda kita nih yang mereka pamer apa kulit. Berarti ero merasani kasi ero pura yabbereng aga-aga. Pau, pau. Cacian. Makian. Sering tanya malliangi semme masigi. De, mana semme? Sering tanya apa kita ni, apa gue bayar? Berarti nasolangi passidekkana. Nasolangi sumbanganna. Ayo tak apa-apa, wi. Biarkan saja. Apa yang itu sesa? Passombangi, lalu pe panitia takut. Ada yang panitia, "Eh, panitia, mana kau tak sumbanganku, mana kau sumbanganku?" Lah. Jangan pada panitia, karena itu paling kelirui, de nateppui. Yang penting ini ikhlas, mappasue Puang Allah Ta'ala, pamisseni. Ikhlas. Narekko ikhlas ki massumbang, nah, apalagi massumbang masigi. Napalliccu-liccu Puang Allah Ta'ala matu appalatta. Nah, termasuk ni, narekko massumbang ku masigi sedekah mallari, matu. Sedekah jariah. Apa tu sedekah jariah? Nulle matu mateni, burukni buku-bukutta, ratusan tahun ni ittana mateta. Tapi matu iyaro appalanna assumbangetta lao ri masigie selama napakkeguna to beribadah, selama itu appalanna terus, terus, dan terus yoki ri buku amalakna ri Lauhil Mahfuz, buku buku-bukutta. Jadi makessing ko massumbang masigi. Iya. Amo 50 rupiah. Dari amo 100 rupiah. Iya. Lebih baik. Iya. Itu makanja. Narekko cedde muna, tetapi tali mannennungeng malanre. Iya. Ayo natammi tapi ciceng. Iya, kira-kira mega iyaro. 500 sebbu tapi ciceng ini. Iya. 10 sebbu tetapi selama hidupnya. Ya, tu kanya anak kena 200. Aro kanya mulai kapan 200 gue. 200 ero masih, 200 ero. Matur terus, matur terus siap dong ya. 10 sebbu, siap dong ya. Misalnya. 10 sebbu, ibaratna 10 taung, takali gare. Dibali denre 500, sebbu na macam ciceng. Pega mega. Itu kerjaan ero bukan itu. Makanya tamat itu tu. Tamat itu tu. Ini masuk ke rupiah. Hadirin berbahagia. Saya kembali. Iya. Jadi, assidekka, assumbangeng, aja tasolangi. Nasaba ipeddiri tau iwerengnge. Terkadang kala biasa iungkap. Terkadang kala biasa ipau. Deh, bereng tanda mana kau pakai lompat itu, bereng tanda kau. Nasolangi massidekka. Nasolangi sumbangan ini. Hadirin berbahagia, saya kembali. Denre, apa tahu? Apa tau e? Eloi pattama suruga. Saba mopa ciddi monro pahala ajinna umrana. Nah, iya, iya, datang orang tempat melapor. Biasa tona peddiri atinna. Ya, biasa dengan tau salah, gak tau nabawa. Apa yang terjadi? Cappu pelli amala decenna. Ele pattama ko neraka. Nappa orang kelima melapor. Mappa lapor orang pertama pada sedih. Empat. Aga namajara, de'na gaga. Makkedai, narekko pale weddingngi, sininna ja, tana sokkonrengngi tama ranaka. Ya Allah, ya Karim. Cappu topi amala decengngi, isokkonrengngi topi amala jana pale tama ranaka. Aga ye, kena tella nasa Nabitta, tobang kerro. Tobang kerro. Tobang kerro. Tega tobang kerro? Iyanaritu tau biasae napeddiri atinna padanna rupa tau. Biasai nagibah, biasai nagunjing, biasai nagosip, biasa pendek kata, biasa napitena, biasa naga. Koma, makkokkoe, mari kita dalam suasana menghadapi dua pilkada ini, hilangkan semua istilahnya iyaro memisah. Tetap kita silaturahimta. Mo beda nomoroki, nasaba iyato kanja'na. Mohon maaf, iyato tu kanja'na narekko madu-madu bani. Kanja'na madu-madu bani, masih di kampung. Ibarat seddi makkunrai, mohon maaf, seddi makkunrai, coba garek makkunrai, maga na cantik itu tappana, nasaba anu korban tappana. Iya, engka malotong, engka macella. Iya, engka mapute-pute sassa. Nasaba engka bedda warna kosong napake. Iya. Makketu Elizabeth 05 napake. Iya, macilla. Coba kan ada kecil di warna kota pada. Ima dewa ko maneng, nacillaki maneng. Mana kira-kira? Narekko yarekki masalah, gincu. Si gincu ke, tappana mana gincu mana tappana. Macella maneng tappana. Dia mau. Dia putih-putih. Mana kira-kira? Makalah lagi kita. Jadi, keindahan bisa terjadi gara-gara adanya perbedaan. Pelangi wedding indah nasaba mega warnana. Coba ingat pelangi. Nanti lo naik. Pelangi, pelangi, alangkah indahmu, merah, kuning, hijau, di langit yang biru. Pelukis semuamu, siapa penyanyi? Coba dari kucing ini, pelangi tidak indah kelihatan. Mati bettuangi, tak mengapa beda. Todo, nomor, warna, naiyakia tetap kita bersatu, menjaga silaturahim. Asseddi-seddiki, terutama ya, asseddiki ya. Iya, di dalam pembangunan masjid. Tapi mohon maaf, mohon maaf. Oleh alena Ustaz Abdul Rahman, biasa di tama masjidku, tetap tama. Wettunna guru bangun ko masjid iya, makkumetto te dalam masjid itu. Apa itu ko masjid e, mega metto tu sesa, mega metto tu sesa. Mega metto tu kumayona setang tama. Berarti mega to tu pro kontra. Mega to tu sesa masuk. Saya sendiri, mohon maaf. Wettunna guru bangun masjidku, Batu Putih. Ombak total, siaga mi star, 45 juta star. 40 juta. Mega to nakkeda, "Tuli buka, tuli buka, tuli buka." Apalagi panitia nakkeda, "Ayo kita jalan. Campurkan itu semua." Malah saya, pura kadang kata, "Cedde kana runtu palleppa." Cedde kana runtu palleppa. Ya, nah, ini semangat. Tahu ya? Mangai? Ya, ro kita macam makkatobba, lo bahas makkeda. Memang dalam pembangunan itu terkadang kala ada yang setuju, atau tidak. Karena kita lihat ke Nabi Muhammad, di mana ada Nabi, di situ ada mujahid. Di mana ada Muhammad, di situ ada mujahid. Contohnya, kata lo apa deh, kata lo makkasolang. Itu makkasolangnya, Abu Jahil. Yo, engka tu karena ada kamu kali ini. Allah. Jadi pendek kata, mari kita tetap jagalah. Asseddiki barakkamangi. Iyana he, narekko iyana sifatna Nabitta ye. Assiwollong pollong madeceng, assiwollong pollong makessing, menjaga silaturahim. Jangan ada cerai, tidak ada bombe, tidak ada bacci. Berarti inilah kita pasti selamat di dunia ini. Selamat di dunia, menjadi selamat di seluruhnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah kita aplikasikan di dalam kehidupan sehari-hari. Saya kira, kena kata cinilah. Cinilah sifat Nabitta irampe, barakkamangi, moci di muna, tapi yang kata diri, yang ketika, yang aplikasikan di dalam kehidupan sehari-hari, itulah pasti kita menjadi orang-orang yang betul-betul selamat di akhirat dan betul-betul menjadi umat ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Demikian, terima kasih perhatianta, memang dampekka maraja, narekko engka.